West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee amephi Kareng Phangchopi anghoi pen resignation alo chipi pontanglo. Bangso arpu pen kachi-o alo lake alangli Assam Pradesh Mohila Congress Committee amephi arideng resignation alo pajirdamlo lapen dengponlo. Alangli inghoi pen kachi-o lake thangnat song aphan aning ke-oi lapu ke ave. Seta methang ahem jongjong akesung pen ajoksi kachi-o pusi pherangke amei along pen pangdakpon. Alangli Congress pen kekat ke thang kesung ning kangsamse chepaklangpon ave. Madu aphanta thang ning ke-oi ning kangsamse ason ave pusi pupon. Amethang ahem kesung alamthe osomar lo kepacharli kasiksak alamthe ansi chethanpon. Alangli along kedo arat atum an aphan anta diya chohang alamthe pherangke amei along pen pangdakpon. Ilong pusitame laso party abang ke Congress, lasi West Karbi Anglong District a-Mohila a-President lo neli ke, lasi neli asap-o laso party along kedodun pen pusitame neli sorsa akhai kali, laso party aphan neli abang ke neli isi pudam nang la leaders atum aphan pusitame ba Jok Chinghon President Sim Teron sir atum aphan pusitame neli thangnat ta neli kipu damji athai ta ave, lapen alangli neli akesung mate meeting dari kedam pusitame alanglitum nelitum aphan a-direction lote pen nelitum keklem kedam pen pusitame alanglitum nangkacherapdun ta neli churu-ikpiklo alanglitum aphan, angton dak alangtum district president pen akedanglok alangli a-colleagues, vice president mate secretary, colleague secretary do-an, Prem Budi atum aphan do-an pusitame alangphan neli churupik, suri suri alanglitum aphan respect pen neli ako puthot akardom sa neli pilo. Sitame neli laso along pi apotsi neli dodundelo ma pu laso membership pen neli, primary membership pen neli chiri-enpo pu abang ke lahelo, neli athema hem pen akasiksak ason do-ikkoklo, athema osomar pusitame neli thebomlo, lapen abang ke kaporhi pusitame non abang ke pudam nang pulo tangte officer reng nangle kaikailo, lasi laso akhoros kachelong un-e pen. Lasi neli pini abang ke neli laso ning ke-oi pen puta kali, lasi neli laso arpu pen, lapen abang ke party pen pusitame neli resignation kachipi nangkok. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.